Men özüm, например, 9 yaşımda beri çekemim. Azı 76'ga kirdim. Çıkıp atat. Kireşi жақшылы көп. Қанша көп өтіп, көп сатсам, kireşe koyrak düşüyor. Ақтайды да өзіні. Енді пенсияға шығып алғанымызда başka qara жұмысқа күшіміз жетпейді. Шүнім менен неме қылам да. Занымас етіп. Birinci mana kül. Tezekdeki, kömürdeki bolboydu. Bir gana otundukı. Ondan başka bolboydu. Nasvayday bolboydu da. Mana endi mana onu qo'shamiz bu ona tamekinin talqani. 13 kilogram talqanды sulayım. Buğa mana endi mana ulkondun tamiri shresh. Buni mana qo'shib Bunun adı nastameke deydi. Nasbay uşundan жасалады. Marttan urug'un tashtaymiz, parnek qilib. Martdan tashlasak, anan mayda dayar bo'ladi, mayga o'tib. Keyin buni egemiz, ekkendan keyin pishadi, bunday bo'lib. Buni hozir pishqani ushul. Bunday bo'lib sarg'arib, qalingdab, baraka nima bo'lib qoladi. Ana buni betidan kesiladi-da, uchovi kesildi hozir. Uje mana ekovi qoldi. Bunu dağın bir deri salıp qaraymiz. Poliyada 3 ay turadi. 3 ayda bol deri köp jey turgan neme azotlu köp alat özünü. Misal için hazır mana şul 30 sotik bolsa, 30 sotikке где-то 1 tonnaga жақын deri salınıp ketedi. Oşonda tameki жақсы болады, қалың болып. Şipırlarga ilip çıqağız. Tolka bol salqın jerde boluş gerek. Күн тийбеш керек. Onanda qılıp ilinet. Anan quruyt 5 gün 10 күндө. Anan alıp qırqağız. Onanda kesip alınıp, bul qurugandan keyin kesilet de. Bardığına pişip bütkönden keyin bitta qılıp durup, oşo boydan meşoktorga salıp, anan bazarga aparabız. Bolboso klientler özü uyga kelet. Kelip alat da. Alıp ketişet, oşontup satabız. 600 so'mga чейин болтат эле. Азыр жинде арзандап каптыр, 400-500 болтат да азыр. Отуз сотик жерден энди ар кылда карашка карап энди средний болсо 1 тонна ашырып баса болот да. Ошондон мисалы үчүн 400 сом, 500 сомдон сатканда ham 400 миң, 500 миң акча болот да. Мисалы үчүн шал эксеңиз, 1 гектар жерге эксеңиз ошончо болуп болбойт акчасы. Oşqa organda nasvaylары сапсын башқа. Бұлар бая күлді көп қошып қояды. Насвайдың күчі жоқ болады. Мына Бишкекте һәм шондай бизден мындай натураны кылып, ходеки кылып жасайбыз да, күчтүү болот нас. Баягы немеден келип, ош жактан келгендер һәм заказ кылат, заказга жасап беребиз. Mana endi mana tayyor bo'ldi. Buni endi bunday dimdab qo'yamiz. 4 soat, 5 soat turadi. Mana. 4 soat, 5 soatdan keyin ne bo'ladi? Keyin bo'ldi tayyor.
Bir özünü kiyimde aralashtırandan keyin maydalanıp tayyor bo'lib qoladi. Sotaverasizlar. Ana sotaveramiz. Bo'ldi, boshqa sekreti yo'q.